innego. W laskotek. Na pewno. Ja na akordeonie gram. Jak już to się umie, to na pewno coś więcej. Nie umiem, Jeszcze raz. naprawdę, nie. Coś jeszcze. Mam talent. Ja nie myślałem, że to gram. I to może ktoś tu przyjść i może razem grać, co nie? Tylko kto umie. Ja na akordeonie, ale cienko. Marcin, ty umiesz. Sztokholm. No umiesz coś tam. Coś małego, Elizę. O. Dawno nie grałem, patrz, a poza tym jak gram na akordeonie na jednej ręce, uznałem. jakieś tam pojęcie mam. Ja ewentualnie mogę Wow, wow, wow. kolendy zagrać.